Tribunál Distritál Dili durante serka sanitária no konfinamentu domisiliáriu jerál ne'ebé governu aplika hahú husi fulan Marsu to'o Maiu tinan ne'e implika mós funsionamentu servisu tribunál nian, tanba iha fulan Maiu nia laran konsege redús prosesu krime 30 husi prosesu pendente no prosesu foun hamutuk 1467. Tanba iha fulan Abríl liubá, tribunál konsege redús prosesu krime 104 husi prosesu pendente no prosesu foun hamutuk 1761. Juís Administradór Tribunál Distritál Dili, Afonso Carmona, hateten, prosesu sira-ne'e tribunál tenta redús, maibé medida sira serka sanitária no konfinamentu ne'ebé governu impoin mak limita sidadaun sira-nia prosesu iha tribunál. Juís Administradór ne'e sujere governu tenke halo mudansa ba regra ne'ebé governu rasik impoin, nune'e sidadaun sira ne'ebé prosesu rejista iha tribunál bele marka prezensa wainhira tribunál notifika. Liga ho krime nian, ho sivíl nian, nia volume prosesu rezolve menus ne'e tanba aplikasaun regra estadu de emerjénsia. Ne'ebé la'ós kulpa tribunál nian dehan tribunál mak la servisu, lae. Tribunál tenta, iha situasaun. Ne'e ita hanoin ba oin, karik estadu hanoin katak prosesu sira-ne'e liga ba ema nia direitu ne'e importante. Halo mudansa iha regra liuliu la'ós prosesu urjente de'it, maibé envolve prosesu normál. Normál. Regra estadu de emerjénsia la'o nafatin, maibé tribunál muda nia asaun ne'e, husi asaun emerjente ka urjente de'it, bele tama ho normál, ho kondisaun. Por ezemplu, mai tenke tau máskara hotu, mai tenke fase liman, mai tenke dook malu, metru 1 ho balu. Ha'u hanoin ida-ne'e mak importante. Serka atu to'o ba ne'ebé, konfinamentu atu to'o ba hira. Tanba importante, estadu nia servisu la'o. Husik saúde servisu nia atividade servisu nian. Tanba saúde nia atu mai suap ema corona ka, entaun lori ba hatama iha ne'ebá. Tapi servisu tenke la'o para lori ba. Agora ita hotu-hotu la halo servisu, estadu ne'e mak saúde de'it ona. Tuir dadus ne'ebé GMN asesa husi Tribunál Distritál Dili, númeru kazu krime pendente husi fulan Maiu hamutuk 1657. Maibé ba fulan Maiu nian, rejista tan prosesu foun 10, nune'e númeru sa'e ba 1667. Husi númeru ne'e, tribunál konsege finaliza prosesu hamutuk 30, no daudaun ne'e kazu pendente iha fulan Maiu iha de'it 1637. Ba prosesu sivíl pendente iha fulan Maiu hamutuk 866. Iha fulan Maiu ne'e, prosesu sivíl foun hamutuk ualu, nune'e kazu sivíl pendente sa'e ba 874. Husi númeru ne'e, tribunál konsege finaliza kazu sivíl hamutuk 10, no daudaun ne'e kazu sivíl pendente hamutuk 864. Carlinhos dos Santos, Osvaldo Amaral, GMN.